Jangan kaget dengan harganya, emang segini dan memang lagi ada harga murah untuk gergaji lipat portable ini. Nah, jadi tampilannya sendiri seperti ini ya, sudah bagus, sudah keren, dan ini sudah dari baja teman-teman ya. Jadi sudah super tajam banget, gak gampang patah kalau kita gergaji pada pohon ataupun bambu. Dan gergaji ini sangat bermanfaat banget kalau ada di rumah kita. Dan kecil bentuknya seperti ini, jadi praktis, bisa dibawa kemana saja dan kapan saja. Jadi untuk kalian ya, yang mau gergaji lipat portable ini langsung aja dapatkan, mumpung sekarang lagi ada harga murah dan sudah bisa COD.